Kov lawm seb seej yog. Tus nyuj no mas ib txhis tu thaum me me, kub nyuam qhuav tawm no xwb ne, yeej plhws plhws nws yeej seej seej. Hnub ib nyuam qhuav muab da tas. Hnub ib nyuam qhuav muab da tas. Tus tswv yog tus pem no na. Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no coj tuaj txog ntawm yawm txiv yawg no. Tau ib tug zoo no ces koj tsis ntshaw leej twg thiab. No ces txog kiag nram peb nrad ces nrau qaum tiaj ntees xwb na. Puv tsawv thiab tab sis cov no cov khov khov no. Ntshe ho tsis, ntshe nws tseem tsis tau xav phob leej twg ua yam. Xam phaj ib los ho. Koj tus nyuj no, tuaj tham haum nqi ces muag xwb hais no. Tham 25 ces hnub ib lawv tuaj hais kuv yeej hais ib los li ntawd. 25 kam. 25 muaj 3,000 rau 28, koj tseem hais 25, 25 2,000 tawm xwb. 3,000 28. 3,000. Tug nqa 3,000 tuaj ces tham haum xwb xwb. Tiag tiag li yog. Ib pliag kuv mam muab tso rau Facebook na thiab YouTube na, leej twg nyiam no tuaj saib na. Tus nyuj no nyob qhia lub zos kiag yog? Hauv Naj Hais. Hauv Naj Hais no. Los yog lub zos Nplog hu Nyoj Huais no yog? Yog koj npe hu cas? Yog Nom Khwb Lauj na. Tus nyuj no ces kuv qhia nej tias nej pom hauv no tej zaum nej yuav tsis nyiam tab sis tuaj txog kiag ces nej pom ces ntsia ob rab kub no rau cov yig no xwb ces nej yeej nyiam xwb thiab lub cev no ces yeej thwb nyuj khov kho no na. Nqov zoo kawg nkaus thiab na. 3,000 dollar leej twg tsis tib ces tuaj na. 3,000 dollar leej twg tsis tib ces tuaj. Tus nyuj no nrau ib ob nplua no lawm tab sis tseem nyuj mos thiab ces yeej tseem tsis tau muaj tus phim nrau heev. Nrau yeej tseem tsis tau muaj qhov xam xam khas thiab tab sis qhia ncaj qha tias ob tug kub yav tas los kuv tau muab thaij rau nej saib ib zaug ntawd tab sis tus nyuj tseem muaj ntsis mos yom, tsis tau puv li no na. Ob no ces tus nyuj loj kiag lawm. Tus nyuj loj kiag lawm na. Rau tes rau taw zoo ib yam no. Nas ntab ncau tib si. Muaj yim qhov muag yom. Yim pob ntseg los muaj, yim hlua tswb muaj, yim muaj no, tsuas yog qhov muag tsis muaj xwb na. Qhov muag muaj kawg nyob saum toj zog. Yim nraub qaum nyob qhov no. Yog koj muaj maj mev os? Wb tsis nco qab nqa tuaj nyob tod. Soj dos soj, peb cov dos luv luv no ntshe ib dos, ob dos, peb dos, plaub dos, peb nti. Thaj tsam 85 hab 90 ntawd no. 85 hab 90. Ob mas ntawd. Kub ces ua qab kub tuaj ces ib dos thiab ib noog lwam li no na. Tus nyuj no twb yog nyuj pob ntseg me me xwb, tsis yog cov nyuj pob ntseg loj loj. Tsis ua cas. Tus nyuj no rov qab muab nej saib ib zaug zoo pem taub hau no tuaj. Kub tuaj zoo no. Ob peb xyoos tuaj thoom phaj tus nyuj kub cia ua lej lwg xwb. Tsis paub li. Txhob muaj kaw heev, tus nyuj nej tsum khi tiv tshav tiv nag thiab. Txhob muaj kaw heev. Tus nyuj zoo nraug tas tas na. Coj nej saib li no xwb, yog leej twg ho nyiam no. Yog koj tsis muaj xov tooj laib puas yog? Hu rau me nyuam laib os. Kuv laib. Kuv tus xov tooj ces 550, 020 ces 550 696, ces 28. Rov qab, rov qab hais ib zaug ntxiv kiag kom laj laj. 020 ces 5506928. Tus ntawm no yog nws tus tub kiag na. Leej twg ho xoom cai los hu tuaj rau tham laib. Ntawm tus nqi ces ua hais yog tham haum lawm ces nyuj ces nej cab mus los yeej tsis quaj tsis seev li. Rau qhov tias yog kuj tseem tshuav ib ob tug thiab. Yog tias leej twg ho muaj siab nyiam tiag los tuaj saib tus no na, tus no ces yog tus heev loj lawm. Zoo nraug heev na, yog nej ntsia kiag sab nraum no tuaj ces tiaj ntees pw laib xa npais saud lawm. No na, coj nej los saib no xwb, muaj siab tiag no tuaj saib. Leej twg ho tuaj no tuaj saib sab nyoj huai sab noom hiaj no na.